Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Мүнөөдэр Хушарай музей соо байнабди. Тиигээд танда хажгажа тогоонодог байгааб гэжэ буряад зон хэлээд үгэхэ һанаатайб. Тиигээд энэ дүрбэн занагдай дунда газар дээрэ, гурбан шулуун дээрэ тогоон байдаг байгаа. Тэрэ тогоон соогоо эдеэгээ шанаха, но тиигээд тогооёо мэрэхэдээ, энээн соогоо хүрэнгөө хэдэг байгаа. Энэ хүрэнгөө хоёр зонтуу хээд, хүрэнгөө хоёр зонтуу хээд, бусалха сагтань торхоо табидаг байгаа. Энэ торхомнай эндэ байна. Энэ торхоо тогоон дээрэ табяад, тиигээд дээрэнь аяга табиха ёһотой, тиигээд энэ забһарынь, баруун забһарынь нойтон иидээр бүгэлхэ ёһотойбди. Тиигээд тэрэмнай, хүрэнгэмнай бусалаад, тиигээд энэ хүрээ гоошохо ёһотой. Тиигээд тэрэ аяга дээрэнь, аяга соонь хитэн уһан байха ёһотой. Тэрэ хитэн конденсаци болоод, тиигээд энэ хүрээ суглараад, нүүргөө тиигээд гоожоно. Энэ гоожохо газартань энэ домбооёо табидагбди. Тиигээд домбооёо хоёр зонтуу хүрэнгэһэн 3 литр тогооной архи гараха. Тиигээд тэрэ тогооной архияа нэрэжэ, нэрэжэ, тиигээд хогтосоороо уухабди.